Tadi udah hujan guys, lagi udah hujan, mau keluar nggak bisa. Pagi hari ini mendung Jakarta. Jakarta hujan. Bagi enaknya tidur kalau udah hujan begini ya guys, sambil ngopi ya, oke. Terus ya, mana di daerah-daerah teman-teman gimana, hujan apa enggak? Ini hari ini hujan terus, lumayan deras. Jakarta Timur, Duren Sawit, dan hujan tuh kan, orang nggak pakai payung hujanan. Pada belanja pada hujanan. Truk sampah. Ini ke sini. Hujan. Orang-orang hujanan. Orang panik. Ya, kita sampai di sini guys. Oke. Hari Selasa tanggal 4 September ini Agustus 2021 jam 7, hampir jam 7 pagi. Ini hujan deras. Oke, jadi nggak bisa kemana-mana. Hujan deras Jakarta.
ya guys. Hari Selasa tanggal 14 pagi, hujan. Kasihan yang jualan. Jadi yang beraktivitas juga agak males. Ada burung tuh, burung apa, puyuh, puyuhnya tuh hujanan nih, kedinginan ini, puyuhnya kedinginan. Hujan deras di Jakarta Timur, wilayah Duren Sawit, pagi-pagi sekitar jam berapa ini, jam 7-an lah hujan. Langsung Jakarta. Deras guys. Ini kehidupan di Jakarta nih, banyak pakaian-pakaian datang kampung. Sian, komplek-komplek Jakarta. Banyak yang datang kampung. Udah, videonya sampai sini dulu ya guys. Dan mau beraktivitas, lihat-lihat dulu hari ini. Harinya hujan nih. Gak tahu nyampe jam berapa ini, soalnya awet hujannya. Sudah video kali ini di pagi hari ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.